Umukuru w'igihugu cyacu cyiza cy'Uburundi akaba na kizigenza w'izo nzego ko bashoboye, ari abasirikare b'akarorero koko. Byiza cyane, safi kabisa. Murabona ko ari abasirikare n'abigeme babushitse. Urabona ko ari abasirikare koko bigishijwe umwuga wo gucungera imbibe z'igihugu n'ubwigenge bwacu. Nk'uwo Petero, urabona ko ataho batandukaniye n'abagabo nabo umwere wabo. Ntabwo batandukaniye, ntabwo amasubiza mu gikiriza, mugabo umengo ari akantu gato. Urabona ko amajya mu gikiriza n'amasubiza inyuma gato. Ntacyo bibatwaye, bahonyora nk'abagabo, bakerebutse nk'abagabo, inguni zazi. Ingufu ni za zindi, yego. Aba rero, nk'uko mubibona, si ugucungera imbibe z'igihugu gusa, eka no hanze igihugu kirizeye. Bari mu bikorwa byo kugarukana amahoro hirya no hino, haba muri Somaliya, Santarafurika, Sudani y'ubumanuko, eka n'ahandi hose, kandi bagatera iteka igihugu cyabibarutse. Tubakomera amashyi yemwe, abasirikare. Mubampera amashyi menshi cyane, abakenyezi cyane cyane. Reka sabe mugenzi zanjye mumbonere inkurikiye abana ngende bakorera nabo. Yego, urakoze mu majoro umwambaro. Mubampera amashyi nyamiyamabi ngaha, mubampera amashyi. Iryo jisho. Ijisho ryariboye, ijisho ryariboye, ijisho ryariboye. Kandi Iyo jisho ubona. Kandi birabagwa ni munini, urabona uwo mugere wiwe. Kumena tuzi ukuguru. Ntabwo nibaza ruwiza yobishobora, urabona n'abandi ko babishobora. Uwiza wakuguru ubona wo. Yobishobora kuko wambaye gusa n'abangana. Oya. Amashyi uburebure gusa. Ya. Ndagira rero menyeshe abariko barakurikira i défilé nziza cyane y'inyamiramabi z'Uburundi ko gushika uno munsi inyamiramabi z'abakenyezi zishika 10% z'inyamiramabi zose ziri mu Burundi, 10%. Ni murumva ko biriko biraza. Shaka kubyongereza. Icyo gituma twabajije abigeme bari ngaha kuti mubibona gute? Kugira bakinjire ari benshi. Kugira ngo babahamagaye kwinjira muri uru rwego. 50. 50. 50. Cyane rwose, cyane rwose, biriko barabibona. Hanyuma rero bamenyeshe yuko abamubona abaserukiye abandi ubundi ni benshi cyane kandi bakwiragiye mu gihugu cyose. Harimo kandi n'abari mu nzego zo hejuru z'ubushikiranganji. Akwamenyesha ko dufise abashika kuri babiri bafise amapete maremare cyane bita abagenero, bashika kuri babiri, ego. Kandi ayo mapete abakenyezi barafise muri Afurika, mbere no ku isi, ni bake, ni bake cyane. Hanyuma hariho kandi n'abari mu barongoye abandi ku rubuga, kuri commandement abari Bujumbura, abanyabuyenzi murazi chef de poste wo mu Buyenzi w'umupfasoni. Hanyuma umugwi ujejwe gutohoza ku mabi yakorewe abakenyezi. Nyakubahwa mukuru wa sentare Ntahinyuzwa n'umutambukanyi wanyu, nyakubahwa murongoye sentare ijejwe kubahiriza ibwirizwa shingiro, banyakubahwa mwahoze murongoye igihugu cacu ciza c'u Burundi n'abatambukanyi banyu, banyakubahwa batambukanyi. babahoze barongoye igihugu cacu ciza c'u Burundi, banyakubahwa muri mu biro vy'inama nshingamateka be n'inama nkenguzamateka vy'u Burundi, banyakubahwa bashingamateka, banyakubahwa bakenguzamateka n'abatambukanye n'abanega banyu, banyakubahwa bashikiranganji mugize urwego nshingwabikorwa rwa leta n'abatambukanye n'abanega banyu, nyiriteka umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD-FDD, mugambwe uri ku butegetsi n'umutambukanyi wanyu, ndetse namwe murongoye imigambwe yemewe n'amategeko ngaha mu gihugu cyacu cyiza cy'u Burundi n'abatambukanyi banyu, nyakubahwa murongoye ihuriro ry'abakenyezi mu Burundi, banyakubahwa murongoye intara zigize igihugu cy'u Burundi n'abatambukanye n'abanega banyu, banyakubahwa ntwazangabo mu rwego rwo kwivuna abansi be n'umutekano, banyakubahwa muserukira ibihugu vyanyu ngaha mu Burundi n'amashirahamwe mpuzamakungu akorera mu gihugu cyacu cy'u Burundi, banyakubahwa ndongozi z'ibisata bitandukanye bigize igihugu cyacu cy'u Burundi, bakenyezi mwese, umwe wese mu cubahiro n'iteka Imana yamuhaye, namwe bagabo bashinga ntahe mwaje gushigikira abakenyezi banyu, umwe wese mu cubahiro Imana yamuhaye, banyakubahwa mwese mukoraniye ngaha, umwe wese yiyumve n'abamenyesha amakuru barimwo, tugira amahoro, dusangwa amahoro, ubumwe, ibikorwa n'iterambere mu gihugu cyacu cy'u Burundi. Inyoni cyubahiro mukuru w'igihugu cy'u Burundi, nitworeka kubanza gukengurukira Imana mushobora vyose yatwongeye umunsi muhire nk'uyu, umunsi mwiza, umunsi udasa n'iyindi, kandi ikatugirira neza, ikaba yabashikanye ngaha amahoro, turi mu munezero, igihugu kiri mu mahoro gitekanye, ndetse abarundi twese tunezerewe turi ku kivi. Iyo Mana yacu mu nkundire tubanze tuyikengurukire, tuyikomere amashi menshi cyane. Ku izina ry'abenegihugu mu ntara ya Gitega no ku izina ryanje nyene, turabahaye ikaze n'icubahiro mukuru w'igihugu ciza c'u Burundi n'umutambukanyi wanyu ahangaha mu ntara ya Gitega, mu mugwa mukuru wa politike. Turanezerewe kandi turakengurutse ubugira kandi ingene mwama mwaduteye iteka, n'uno munsi mukaba mwohereye mukaza mwebwe nyene guhagararira bino birori bidasanzwe twigina umunsi mukuru mpuzamakungu wahariwe abakenyezi. Nsabe cyane cyane abasangwa muri ngaha muntize amashi yanyu, dukomere amashi yumvikana nyiri icyubahiro mukuru w'igihugu cyacu cy'u Burundi n'umutambukanyi wiwe. Turabahaye ikaze bubahwa mwese mwaje muri bino birori, mwisange, turanezerewe kubona mwaduteye iteka kuri uno munsi. N'ubu nsabe abasangwa mu ntiza amashi twakira abo bashyitsi bacu abubahwa n'amashi menshi cyane.